Halo, assalamualaikum. Berjumpa lagi dengan saya. Kali ini saya akan membuat minuman sebagai obat batuk yang alami dan cara mengencerkan dahak. Yang pertama yang perlu kita siapkan adalah buah jeruk nipis, yang kemudian yaitu madu. Madu yang saya gunakan adalah madu yang berasal dari madu peternakan dari buah rambutan. Kemudian saya akan menyebutkan kandungan apa saja pada buah jeruk nipis. Kandungan pada jeruk nipis ini adalah kalori, karbohidrat, protein, lemak, serat, zat besi, kalium, dan vitamin B6 yang bisa memenuhi kebutuhan harian tubuh kita. Kemudian kandungan dari madu itu sendiri adalah protein, karbohidrat, serat, kalium, fosfor, besi, natrium, dan kalium. Untuk cara membuatnya cukup mudah, yakni yang pertama, kita siapkan gelas yang bersih. Kemudian kita peras jeruk nipis kurang lebih 2 sendok makan seperti ini. Kemudian kita masukkan ke dalam gelas. Jangan lupa untuk sebelum memerasnya, buah jeruk nipis ini kita cuci bersih dulu agar kuman dan bakterinya pergi. Setelah memasukkan buah jeruk nipis 2 sendok, maka kita tuangkan 1 sendok madu. Seperti ini. Oke. Jangan lupa ditutup kembali agar tidak tumpah. Kemudian kita aduk merata. Maka madu dan buah jeruk nipis yang tercampur tadi akan menjadi encer. Kemudian jika sudah, maka kita tuang dengan air hangat. Cukup. Untuk pemberian air, tidak disarankan untuk memberikan air dengan air mendidih atau air terlalu panas, karena dengan air yang terlalu panas itu akan mengurangi kandungan vitamin dan kandungan yang lainnya di dalam madu itu sendiri. Dan untuk sendok yang digunakan, alangkah lebih baiknya menggunakan sendok plastik atau sendok kayu. Karena jika sendok besi maka akan sedikit berpengaruh kepada kandungan madu itu sendiri. Jika sudah tercampur merata seperti ini, maka minuman ini siap untuk kita konsumsi. Untuk cara minumnya, kita minum selama 2 kali sehari, di pagi dan sore hari. Seperti itu. Jika kalian mempunyai masalah berkaitan dengan lambung, maka bisa mencobanya dengan 1 sendok jeruk nipis terlebih dahulu. Jika aman, boleh ditambah menjadi 2 sendok. Seperti itu. Selamat mencoba, semoga berhasil dan kembali sehat. Terima kasih, sampai jumpa. Assalamualaikum.